ni siangtho ni, thawhkhiat ni nangawn ciang zo thei lo a, Zote Thada, Tonzang, Kabia, Angkuan cih mahmah pen longwah Pasian thei lote a phangtat hi lam uh kilang semsem hi. Tua hi ta ciang thungetna hahkat semsem vai i aw. Tua hi Zoten mi pan masa lo. Tuni dong cianga a genthei bawlbawl pen 914 movement, 914 ZRA le ten me awng le om nawn lo. Su tawntung, ei bawl tawntung, ei that tawntung pen noma haw 914 ZRA le te noma i movement man lo zia. Tonzanga Zomi ta teng zosia a Tedim mi hi ta ven, a Zo hi ta ven i aw. Opgim opgam ngam lo a na bawl tawntung uh pen no bangmah cia thupha ngah dih lo. A Zo gam, a Zomi gam dei, a 914 dei na hi uh a, ahih leh Zomi gam na ci uh, Tonzang Tedim cihte Zogam a bok uh. Tonzang pen Zote khuasatna, Tedim pen Zote khuasatna, Cikha cihte Zote khuasatna behbeh bok uh. Zote Zomi a bok uh. A taktak na minam uh, na Tedim minam uh tawh om bang na ci uh ahih leh Tedim a me awng leipi kabul len do uh le te tua na noma nopta om thei la. Ok. Tua la hi lo, me awng lai Tonzang a om lo phinphin kapkap den kei. Gen uh le la, nidang lai-a Zomi ci, Zomi senpi lo ta cianga Zosuan tate ci, Zosuan tate pana Pu Zo Ha le Suan, Pu Zosuan te ci. Koiman na tugette koiman ki-um si, ZRA le te aw, koiman ki-um si. Kang siang ci tapi. Ham na kibahpih, ham na kibahpih tua na Zolente nangawn ciang Zo no ang koiman ang ki-um si. Tedim a Zo koiman ang kidei si. Tonzang gam, Tedim gam a Zo, ZRA le 914 te koiman ang kidei si. Kang siang ci tapi. No na mi na sate nangawn ciang Zo limta siasa nuam lo na thu i sia hi le tawlgaw va giap, that va giap, gilkhua va giap cihte mihoite gamtatna hi lo tam tawpi i aw. Ok. Tua hi ta cianga Zote cin sim mawhmawh ang kuankuan si ut. Ko Zo ka hihna za na pang tingte veve dingin i aw. Pasian in ei oppih mahmah ding hi ei aw. No pen Lai Siangtho na pua hanga Pasian a zahtak kingkeng lo na bok uh. Ko ka Lai Siangtho uh hi aw. Lai Siangtho teng khat ka lot, gui khat ka lot ngah pen ka huabu ah ka tepte, ka lungsim sung uh ah itna ngaihna ka koih uh ko tua bang uh. A bu tawi maimai tawh a kingah deh sui lo i aw. Lai Siangtho thukham nam 10 sungah bang mi na that si uh na ci la. No na gal Zote Tonzang a om CNA, CNF le Zote na galte uh hi lopi, na minamte uh zua, Zosuan tate na ci uh zua, Zote zua. Zote uh na ta Zote uh Zote zua. Zomi na ngah vai le Zo a lut uh len Zo tawh kipawl uh le te Zomi suak dih le non a Zote that that ding, Zomi ngap lote that ding, a innte hal ding. Cin Do Kham na makaipa uh a si masanga ci tu le non tangtung sapai. Khoni hal kon bang kang gen ngei ngong e phamawh si e. Tua pen khoni amau pen a na khat i ta ciang phamawh si e, en Pasian ap let vai kha ci. A tat a kon Tuitum. Tuitum kihal le kingah. Mualkawi tungtuang na ci uh ma bangbang teng zosia kipeipei le kihal thei. Ahi hangin ko no tat danin ko Zote ko ang gamta kingkeng si vang uh i aw. Pasian pen ko lak a pang tawntung hi i aw. Kum 10, kum 10, kum 5, kum 10, kum 5 kihal, kum 10 kihal in Zote manthan nading na bawl. Zote no lungsim pen musi ahi hang Pasian in no lungsim a mu. Pasian in mi lungsim a mu mah bang Pasian in Zote ei kem mah bang tuni dong ciang tam ciang ka tunna uh, tam za ciang ka tunna uh pen Pasian in CNA te tawh a kipawl dinga Zomite thupha ei pia, pawl hoih lawm hoih ei pia. Ko gel hi lo, ko gelna hi lo i aw, Pasian ei pia CNA te tawh a kipawl ton thei ding, CNA te tawh a kipawl ton thei ding a Pasian in pawl hoih ei pia pen ko bangmah cin CNA te lung uh ah hahsuah ngai lo ding. Bata hi a zaw ei panpih, minam a zaw ei panpih tawh ko CNA cite, Chin le Kawng cite ko bangmah ci a hahsuah ngai lo ding i aw. Halkhate zo Zo ha le suan. Ok. Cian dangdang teng, Cho a ci, Au Cian a ci bangbang teng zo Zo ha le suan bok uh. Non ko tawh ei sanggam a kinai penpen a ci, no Zote a bawlsia tawntung. Ok. No Zote a bawlsia tawntung. A genthei bawl tawntung, a simmawh masa pen no na hi cia, no thupha ngah ding teng Siante kungah tung mang sing. Siante mawhmawh a lungsim uh hoih, Pasian thu tawh kituak, Lai Siangtho tawh kituak gamtai cia. Sianpi ne pen CNA, CNF in a uh dih hi leng. Zote lungkimna pen Pasian zo lungkim hi. Israelte a panpihte thupha a ngah mah bangin Zote kungah thupha a bawlten thupha a ngah ahi hi. CNA, CNF te, Chinland Kawngsi, Zote kungah pang, Zote kungah thupha a bawl hi ciangin CNA, CNF, Chinland Kawngsi mawngmawng pen thupha a ngah ding, Chinpi ne mawngmawng tham lo le Kawlgam bupi a uh thawh dinga Pasian in thupha a pia ahi hi. Tua hi ta ciangin bangmah ci mawngmawngin Chinland Kawngsi mawngmawng long uah na zaw lo manun demdem si ut. Tua sangin kit kilemna bawl un len, kit kilemna ding khat vaihawm un len, na Tedim myone uah limten om khinkhian un i aw. Ahi sia i leh, India langah limten om khinkhian un i aw. ZRA ci mawngmawng Kawlgam te aw kisai si ute i aw. India la limten om khinkhian un. Na ci op si uh ai le ni khat ni ciangin noma genthei lai vaute i aw, genthei semsem lai uh vate i aw. Ok. Ok. Tua hi ta cianga i aw. Pasian a pom mite pen gualzawna ci pen hau man hi lo, mi tam man hi lo, thau hui thau tang nei man hi lo khu i aw. Pasian in thupha a piate a gualzaw bo khu i aw. Bang hang, Joshua in Jericho khuapi a zawhzana bang hang, Pasian awpi hi la. Ok. Tunin Zote, Zomite tampi khat om nan le, mipil misiam om nan le, a pil lo, a siam lo, bu mumungte, i Zo galkapte haw tawh, CNA te tawh kipangton, bang pangton ahi ta cianga Pasian in thupha pia hi ta, tuni dong ciang, tuni dong ciang a kihin theihna pen Pasian in Joshua kua mi tampi kisam lo. Keima hong telsa teng, tami teng tawh kuan a ci mah banga Pasian in Zomite sungah mi tampi kisam lo. Tami tengteng, tami tengteng tawh do un, CNA te kipawl do un a ci a, Pasian phalna tawh ki-om in, tu cianga Tonzang kido hi. Ko hatna si i aw. Mi tampi hatna si. Pasian thupha hi bo, Pasian thupha tawh nate kigualzo bo. Ok. CNA, CNF te zo, Pasian ei telpih bo. Ko lungsim tawh a tel ding leng, Simbalada kici, Zoland tawh a piaw kawng bang kawng a kina hi, bania kuikua hi, ei hi, ei zawl tampi khat omna hi zo na le, Pasian in CNA te a hoih penpen ding ei telsah, CC te ei telsah hi ta cia, Pasian ei telsah nate tawh om tol lei i aw. Dei tahtah a nate mate kisuan thei, i dau zo pei ahi bo hi. Tua hi ta cianga pen i sep i bawlna tungtawnah Pasian a vai i lawm i gualte kon, ko tu le bangah, tu le i aw, CDF Tonzang tuni dong ciang kigualzawna bang hang. Kei nai 15 break time ka ngah, break time sungah ken CNA te a ding, Chinland Kawngsi a ding, Zo galkap CDF Tonzang te a ding a thu ka nget. Tua zawh cianga 11 le a langa break time te i Zo nupiten CNA te a ding, Zo galkap te a ding, Zo lia te a ding a ca thu a na nget kia, 12 a break time ten thu a na nget kia, Malaysia ten break time ten thu a na nget kia, lunch time cianga thu a na nget kia, tua dana kon ko pen thau ui thau tang tawh pang loin ka break time sim sia lua leitung bupi a om ciangin thu ka na nget tak ciang ua bang ci, leitung bupi pen 24 hour kipei hi cia, ko pen 24 hour thungen sua yio in Pasian in Zomite thungenna ei dawng ahi ta cianga tuni dong ciang tamzia ciang kitun theina Pasian thupha, Zomi teng thungenna, i Zo nupi teng thungenna, i Zo pastor teng thungenna, i aw, i pi i pu teng i thungenna, ok, i topate teng i thungenna, bang e, khangnote i thungenna teng zosia i aw, tua teng zosia i thungenna tawh tuni dong ciang CDF Tonzang le CNA cihte pen Tonzang hi ta le Chin pyine te a kiop theihna tamzia ciang Pasian thupha hi bo hi. Ko pen ka pilna ka siamna uh om si, ka hauna uh zaw om si, ka pilna uh zaw om si aw, mi zo a tawm nang hi zo na le mi pen a kitawm hi si. Zang le Kham le Tedim myone le bang le cia mi namdang ten ei khen zia a tawm tawh kibang bawk, tawm kingkeng si un. Ok. Tedim myone a pawlkhat mite i thugen manna tawh hum langa pei, ta langa pei hang un. Ko pen Pasian muanna tawh, Pasian le i minam a dinga hih theih zahzah pangvai ei cia ko a song piat a hi uh hi. Ko sum, ha sum sang siung ni a. Ha sum sang siung sum deihna tawh Zo galkapte support i siung hi a. Min deihna tawh Zo galkap CNA te a support, CDF Tonzang CNA cite ko a support si uh. Pasian in minam khat a ei siam hi ta ciangin minam khat tawh deihtan ding vai. Mailam munah i Zo lai deihtan sin vai, i Zo ham deihtan in i ham theih nading, i Zo khua Zo sia sangte bangte deihtan i ngainate i man thei lo, a man that lo nadingin minam khat a ei siam hi ta ciang i Zo ham man lo nadingin i hih theih zahzah in pang ciat vai cia Pasian min tawh a kipang hi bo hi. I aw, Zo min tawh a kiopna, CDF Tonzang Zo min tawh a kiopna pen tuana i sanggam Tedim mite do nading, tha nadinga a kipang hi si hi. Ku lu miau ku ka kuai phuh. I aw, a miau ta sei dah. Lu miau ma piapia ong i aw, tengteng song sau phuh a, a kiom ahi bo hi. Ok. Miten pile ei cina tawh, phat ding nuamna tawh mi dangdangte a kisupport dih si, Zo a kisimmawh dih si. I Zo min tawh i op, i Zo ngaina tawh i op. Tu le ei Zo Pasian in a ci, Chin Pyi Ne Zo sia a ci dinga ei koih. Leitung buppi ah Israel-te pen minam ci dinga a koih mah banga Chin Pyi Ne sung le Kawlgam buppi sungah Zote pen Pasian in Manise hah le suan ahina a ci dinga ei koih. Tua mi pen 914 Zeda le ten theih. Zote pen a zungpi Israel minam ahi. Zo ngaina le Israel ngaina cihte bangte kibang cih uh amau in thei ta hi ta ciang uh a, tua mi tawh Zo, a Zo la phiat tuan ci vai len, Zomi ci vai len, a ngap lo teng thau tawh kap ding vat mai dih a ci tua mi lungsim a nei ta ciang uh a, Pasian in khang lo in Zomi teng, ka tate teng, Manise hah le suan khang lo in ei ci ta ciang a, pil lo siam lo pi a i bu mu mung uh ang kipan tua mi teng tawh ei man Pasian in ki tamdan a kipei toto cia, kipei toto cia. Tamdia ciang kitung hi bo hi. Piling siam in kicina si i aw. Hau in piling siam i cina tawh Zo galkap a kibawl si a. I bia Pasian, a hing Pasian Jesu om hi ta ciangin thu ngen het lel le i bia Pasian in thupha ei pia dia ei oppih dih hi ta ciang. Israel-te Pasian, bang e, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Israel-te Pasian, leitung Pasiante i Pasian, vantung Pasiante i Pasian, kumpite i kumpi, a hing Pasian. Singlamteh tungah eite mawhna tanga ang kikhai, ang si ni thum ni a ang thokia a hing Pasian. I bia Pasian hing ahi ta cia eite ei mangngilh lo dih hi. Cia upna tawh kipang hi bo hi. Ok. Tua hi ta cianga ei Zo mipite lungkia si vai uh i aw. Zeda le ten ei sim mawhmawh hangin minam khat bawlna tawh minam khat kipio si. Ok. Pasian phalna opsina, Pasian i phalna loin koiman minam khat mangsa thei si. Ok. Pasian in a siamsa mi, ei pen Pasian a theihsa hi ciang longvah mang si vai. Ok. Pasian kua thu ngen ciat vai, koi koi thu ngen ciat vai, koi i Zo nupi teng Zo sia koi koi thu ngen ciat vai ui. Tua hi ta ciang tami 914 Zeda le te mawngmawng pen gin dih si. CDF Tonzangte Zo, i Zo galkapte na pilvang un, Tonzang khuasung i ta ven, Tuitum khuasung i ta ven, Mualkoi lai ta ven, pilvang un. Zeda le, Zeda le dalan, lawbi tangtama tami pilvang un, sungtum pusua pilvang un i aw, na pilvang un, Zeda le te mawngmawng. Nazang inn hal, Buangmawng inn hal, kiseh zo lo, kibang zo lo i aw, tua hi ta cianga a gamtatnate uh, a gualzote i gamtatna hi lo i aw. Tua hi ta cia lungkia si un, Pasian ei langah pang hi. Ok. I lum, i lo lumte uh a halna uh pen bang hang amau gamtatna Pasian in a lahna hi hi. Tammi Zeda le supporter teng Zosia pen a mawpum hamham in take take a Pasian thei lo mite na hi khinkhian uh. Ni siangtho ni, thawhkia ni nangawn ciang zo thei lo a, Zote thada Tonzang kap dia ang kuan cih mahmah pen longvah Pasian thei lote a phangtat hi lam uh kilang semsem hi. Tua hi ta ciang thungenna hahkat semsem vai i aw. Tua hi ta ciangin kang gen nuam khat ah, mailam un ah tuana i sia teng thum, kiman teng thum zo. Bum Mum Mung in pei sin ang ci uh, no bang dia pei sese a. Tuana, no tuana, naingan cha lang pana sum pe khat pe ni. Thaupan ji pe khat pe ni dei gawna tawh na zang khua pei phei dingin man zai dingin tua pen online a pho dingin na zang khua hu na ding, Bumawl khua hu na ding, Zangkong ah, Zangkong la haw ah, sum ang kiha dingin tua mi tawh pe khat pe ni dei gawna tawh ang pei uh na hi uh ma aw le. Zeda le te tawh appointment nei a, Bum Mum Mung in pei sin ang ci. Na zang a va pei in, zeda le te tawh appointment nei a va kimu ta uh na hi uh ma. Tu le tuana i Zo pastor thum teng ang kiman in, ang kiman in ang kithat sam lo in, i Zo na le non Tonzang a i Zo galkapte information teng, i Bum Mum Mung i information teng tampi khat zeda le te kung no gen ding na hi uh la. Tua i ta cianga no pen tu laitak gal le sa hi napi in bang bawla na zang khua no appointment tawh va pei kawi ta la. Tuana Siadal kici pa bang CDF Tonzangte na kiatphatna online ah Facebook ah kang muh pen CDF Tonzangte mawngmawng longwa na kiatphatna khat zaw om lo, na kiatsiatna behbeh. Zogam pu nangawn ciang zo ui get ngeu get a na get lai i aw. Tuana Siadal pu kici pa bang pen nang pen, koi khua na mah, Khuamun haw na mah, Gelmual haw na mah theih singin. A yangin keima i tuanna dana Pau Lian Khup tawh, Pau Lian Khup tuana bosia Pau Lian Khup tawh, kang en le cianga Pau Lian Khup in comment la ang pia ta cianga pen limtang pia i ca. USA ZNO Pau Lian Khup, tuana Bum Mum Mung that sawm pa i aw. ZNO makai a nop a thei a lai at let, a Fort Worth of lai a, Fort Worth of lai a yo a nop a thei a lai at. ZCC sumpi gu a, bosia tai bo khu. Pau Lian Khup tawh kithu za kawikawi ding na ve. Bang ang? CDF Tonzang, a hoihna Facebook ah khat vei zo na get ngai lo a khu i aw. Zogam pu nangawn ciang zo bad comment le, Facebook ah na piana tam mahmah khu. Tua i ta cianga nang pen USA ZNO Pau Lian Khup tawh haw pawl tawh, tana, USA ZNO kici, Siakap pu tawh pawl tawh, bang tawh pawl tawh, Zolian tawh pawl tawh, Zeda le tawh pawl tawh a kile pawl khat na ma cia, Zeda le te tawh kipawl a appointment nei a pei na ma khat ci dan khat a kei bang kang tuat a khu i aw. Bang hang? Tu laitak gal le sa bang bawl a Zangkong a ang pang pei la. Sum pe nuam ni le ke pei tawh pe ngeng ngong i len Tonzang a zo kiluai thei lua. Tam de cianga gal le sa na khan a kikal a. A kikap ni le, a kikap lian le tuana i galkapte omna ta kitum pai lian ci pen nang pen in Bum Mum Mung i ni ya a ti ca pen hi le a ken tawh kibang na ve. Tua i ta cianga Tonzang a ten zo Siadal te haw pen tua i Zo sia pastor kiman tum teng pen na sit kia ding un, non Zeda le te kum bang teng gen, bang teng gen cia na sit kia ding uh lai ko tam tawh pen. Gal le sa kikal a no va pei kawi ta, va bang na khat kawi ta ci pen. Dala nu na ma. Ok. Tuana Min Lian Mang Son kici pa yo. A kikap masang a. Nipi ni masang ma khat a bang bawl a, no haw pawl bang bawl a. Tonzang a vom kawi ta la. In kihal law lai, CDF Tonzang te ang ngaw lai. Koi ma, koi ma kithei lo, pi son a mam lo ding la na te. Koi Mang Son, koi Man Tuang, koi Man Lun, koi Mi Lun kisai lai zang lo. Taipuai, taipuai. Pasian le i min ama a pangte na panpih dih uh la. No bang dia Zeda le haw na panpih kawi ta uh la. Koi beh na pung kisai lo la tu laitak taipuai hin. I minam ciatciat a ding, i minam hi na ding a kipang ciatciat la. No i minam lang a pang lo. Tuana USA lang pan haw a. Teng khat teng US dollar dei mana Pau Lian Khup tawh haw i thugen haw pi Mang Son tu le no. Gen bang e. Tonzang kikap ni a Pau Lian Khup bangin tuana ZNO group a. Zeda le ten Tonzang kapte nop tu a maw la. Tuana Thang Tual Mung bangin, Zeda le ten, Tonzang kapte cia tual maw i aw. Tuana, ZNO president pu, tuana, Pa Pau David Pau bang, a lai gial tawh bang sai khol lo la nawte i aw na thei ma. Sai khol lo bang minam lamkai la. Ken tua ya Thang Tul Mung tawh tua na a U Tul Mung uh Fort Worth te siasia om tawh. Ken a mawhna, ken Zo Liante a mawhna kang gelh lopi. No haw na lungsim uh ka kawikawi Zo a lala, sim a lala. Pau Lian Khup la a yi sim, Thang Tuan Mung la a yi sim. Samson ci le la, Samson, Lai Siangtho sunga Samson pen, a yi pen minam dang hi in a tawptawpna Israel te a dinga a nuntakna piakhia, piakhia a, innpi tawh cimkhia in a galte tawh si pe. Thang Tul Mung tawh Pau Lian Khup tawh haw, no haw pen a yite uh minam dang hi in no hawte Zo nam zuazua kawikawi, Samson ci le la hi deuh lo. Na minam uh zua kawikawi, na minam uh thangmai lo pha suasa sawm. No pen Samson hi lo. Sumson, Sumson, Sum, Sum. Khup Pau Lian Khup tawh yo. Limta na tat dih uh la. Na hi ci ye uh a min na ngah lo uh la. No a kawng cici dana om. No te ko yang za ta dih la. Fort Worth pana ZCC sumpi taipi a, bo sia pei ngei ngong bo zu cia no te. Koi dia ruang kigen nuam lo no te. Zina le ten tan jang kap thei te. Cia Facebook sung le na khat a gen lailai. Bang la. No ZBA, ZBA na ci lo i ZBA association koi teng pi la. Khalkhate, Falam Khalkhaten ZBA association ang pi la. ZBA na si pang, ZBA deina tawh tua na, Zo pawlpite na bawl siatsiat uh lo hi. Bang bawl a no CC, CNA, CNF te muda le, CDF Tonzang te muda bang bawl a, ZRA le ten Tonzang kap te na ci paupau le no. Na Zo om in bang bawl a tua na, minam dang ahi tua na. Minam dangte non bang dia na panpih uh la. Koi dia rua gam. Duai member. Hamu le te a pil lulu dana hamu na minam zua kawikawi, minam zua kawikawi. ZNO hun lai a yo. Pu Mu Mung tha dia. Lamkang Khup Khai tawh haw pawl tawh. Statement na tho, sia Kap Pu tawh pawl tawh, sia Dong Lian tawh pawl tawh statement na tho, tua mi laite a kimang hi la sai, a kikem khin khen lai la. Minam zua kawikawi. No pawl, na khawl khin kian na lu la, no kap bia haw pawl. Heima, heima na pa lo di, no op khin kian ziau lel liu la. Kuku kaukau sa, no haw pawl ya minam sung thangmai lo pa so la. Ka tate uh galkap i ci suai yo. Na tate uh galkap keima tek si ne aku. Ang kigen lai le, a tawp thei lai uh na hi uh khu yo. Minam zuazuate thupha ngah lo di na hi maw yo. Tua i ta cianga, i Zo sunga pastor hun tang khat yo, u buai kingkeng lo khu yo. Pastor hi na ci uh ai le, na Facebook uh a, i minam langpan nading, i Zo galkapte langpan nading, i minam lamkai khat hi le langpan nading. Laite na gelh lo diu, pastor ni le na pastor lai-a na pei diu la. Na pastor uh tawh, naingan zi tawh, sum tawh bang tawh thu a nia nua lo. Sum dei uh na hi na sipuai zi bawl bek na siau khawl. Pastor hi pongmaw in USA langa ten thu khat gen le USA dollar maitang in a kuku kaukau cia ham kawikawi. Mailam un a Zangkong la om i Zo siate teng i aw. Tonzang lo ang maw pum phangpha, ang maw ang vava si voi o. No hangin i misate si Zo galkapte kiminsia nuam lo, Zote kiminsia nuam lo khu i aw. Ang phang vava si voi o. Te da le te tawh appointment ang bawlbawl si voi o. Nate. No teng zi hanga thupha kinga lo pi tua na. Zangam lang hi ta ven, Zangkong la hi ta ven. Facebook a ham lo tengteng, Pasian le i minam a dinga thungen tengteng a khu i Zo pastor teng ham be bu lo. Te, tua Pau Khai tawh haw dan, Sia Mung Thawng tawh haw dan a, online la popular na dinga ham lo. Ei i Zo pastor te, Zo le sim kici mawngmawng gual long wa a lo kingkeng lo. Pasian langa tai ham kingkeng lo thu a ngeih khinkhia. Ok? Tua hi ta cia, tua dana no na tai la tai ve ding la. Sum lang bang lang popular na ding la nang tai kingkeng lo diu, na op khinkhian diu. Na pastor le wa na pei khinkhian diu. I aw. Tua hi cia, i minam ang so tuai lo. Ni khat nei ciang naingan zi a piawng le ang op ta cia, Kawlgam bupi naingan zi a piawng le ang op ta cianga, a pilte a pil banga ang kimakai ding. Hi lel. Tu lawlaw se a, Gal hun ahi ta cianga a hang lang bang lang a nak a si ngam teng kipana kibawl. Ni khat ni ciang ta 6 ta 7 gigi ta 10 10 nei inn langa no na tate uh tan 10 mawng teng bang teng. Ko tana USA i ta le tuana tua galkap teng zosia panmun la dih lo tuana na ta uh tan 10 mawng teng ta tampipi nei teng noma haw panmun la ding. Noma dia na kisem. I minam a ding Pasian minthanna dia na kisem. A bok uh USA lang pana hau man pil man nei man hi lo. Pasian le i minam it mana pe khat pe nih, i pil cing la sasa, i Zoten a payment bana overtime sem vai ei. Ta i sepna overtime pen i Zo galkapte a ding hi sa vai ei cia kipia bok uh i o. Tua Malaysia lo haw USA la kimut kham lo a overtime kisem. Mitsan zi le ta tawh san i nipi ni nangawn ciang zo an kuang im tawh lo a overtime kisem i minam a dinga i Zo galkapte an nen a ding, bang e a uniform a dinga cia part time kisem a sumte tawh pe khat pe nih tawh i minam a dinga kipang a bok uh. No pastor sem in, pe khat pe nih deih gawna na zang la va pei ta man kizai ding tua mi tawh sum na khat na ding. Tana USA la haw a ZNO la, makai Pau Lian Khup tawh haw tua na khat tawh haw i thugen manna tawh no tamdan ang gamta nawn su khawl khinkhian uh. Sum na deih le khup ding tu nge nopna zanga Pasian in na sem thei uh. Lai Siangtho sim lo hi. Lai Siangtho pan a pan tawmna dong ciang sim hi lo hi no. Upna tawh om ve uh. Koi man tung koi be kisai lo. Koi hang hil suan kisai lo. Na man tua kang get hi la. Ok. Tua hi ta cia i minam duadua lo ding. I minam lang palpal lo ding. Tu laita khualzin hun ma khualzin hun lo ma cia en talawm sam hi la, ok. Tua hi ta cia kei naingan di tamdana talent gen ka hi cianga keima i themin ciat zo kang get ding, tongtan ciat zo kang get ding. Talent khat le nih ei kipia dan bang dan ci dan haw zo kang get ding hi lel. Man kim ba zo ci sing, man ci ba zo ci sing. A yanga themin ciat le muna khat zo get lo phamawh i get sia i le tu lai i mi sate kiget lo sia. Khat le maitang man tuang hi ye ye ka bepa hi ye cia i maitang kiet kawikawi sia. Tam cia ciang kitung la. Tua hi ta cia tu man tu ta get kul la. Ok? Tua hi ta cianga i minam Pasian le i minam a pang tawntung ding. CNA, CNA te gen sia lo ding. I Zo galkapte i khawng sawngte mawngmawng pilsi nan le maw nan le i galkap bu pau bu mumung le a pawl teng tua lamkai teng tu mang himhim phot ding. I vai teng zosia awng mian support himhim phot ding. Ok? Khat man support ding, khat a man zaw ciang, tua zaw ciang ta sen one by one a pei ding i aw. Kigen sen yan wa phot lo lo. Lo ding i aw. Ok? Tua cianga a bana tam ciang kivai len, a bana bang kang gen kia lai ding ci le. Ok. Mailam munah keima, mailam munah pen kei Zo palen ka nei pen tukum pen UZO hausa ding pen, president ding pen tukum pen mite i gualte pe masa vai len mailam munah keima Zo UZO president kang sepna le pen Donald Trump design zui dih le ding. Ok. Mai kum li kum nga zaw ciang khat a UZO president kang sepna le pen Donald Trump design zui ding ka ve kei Zo pen. Ka vice president, UZO president kang sep cianga pen ka vice president di pen dawhmul numei haw koi ding. Ok? Hei ci le hangsan ngiat bang ngiat hi cia UZO okatha kang sep cianga ka vice president di pen dawhmul numei haw koi ding. A duan yi mu ding pen taithul numei haw koi ding. Ok? He. Custom, lawaka tawh kisai mawngmawng. Luan mu ci cat yi tawh kisai mawngmawng. Lian zaw numei haw koi kingkeng ding. He. Lian zaw numei haw koi kingkeng ding. Sum, he. Banda yi mu cite. Sum lang tawh kisai hi ai le hangngil suan, hangngil suan teng zosia man lun man tuang mang son mi lun cite hangvung cite i aw man mang cite teng zosia sum lang tawh kisai a kem dite i la tam teng ka koi hiap ding. Donald Trump banga numei bebe cabinet a ka koi mang sian ding. Ok, thau lan ci FBI director ka gei a secret, Donald Trump i aw secret service a nei, secret service a nei mah banga FBI director, CIA director ding pen i Zo numeite mah ka koi ding. I pu Samte ka, kei a dinga ka, Samte numeite le FBI ding pen i pi, i pu pianpu numei haw koih dihdeh ding. CIA director ding pen malneu numei haw koih dihdeh ding. He, tua dan a kei pen UZO president kang sepna le plan ka suai dihdeh ta hu. Ok. He, taden cawnya ding, taden cawnya ding pen keima inn sungah zo Tawmbing numei nih om hi cia, ka hiang ka sante om hi cia. Tawmbing numeite taden cawnya ding hi na le pen khat le nih, taden cawnya dinga ka koih lih le ding hi lai bo ei. Ok. Transportation ta, bang e, Tedim lang pana Tonzang lang mawtaw ang ka ding, a kaukhuan mawtaw bangza cih tawh a pei dingte pen mate taitu law pen transportation langah koih lih le ding ka ve. Tua hi ta cianga kei UZO president kang sepna le, numei behbeh ka koih ding, pasal teng pen ama pasal kici teng pen, bang e ta luan mu ci ciap ta a tuamtuam a de ding. Keima cabinet mawngmawng pen hi le tua ka ci teng behbeh ka koih ding. Tua mi hi le numeite pen smart piat thu nian hat bang hat thei hi cia, tua bang, tua dana kei bang pen hi le ka ngaihsut hi le bo ko tua ya tu le yo. CDF Tonzang a yo a hangsan teng i Zo a ding, Pasian a ding le i Zo a ding a singam teng tua ka ci i Zo nupi teng mah a pi pang pen ang hi maw la. Tua hi ta cia kei pen UZO president kang sepna le tam dan ang pei lih le ding. Board of Director te yo koite hoi de, koite hoi de cia en lih le ding, limta kang koih lih le ding. Tua hi ta cia na khat pawngpawng mailam un kum 4 kum 5 i sep ding mawngmawng pen tua kipana palen nei ding. Tua kipana palen i nei ta cianga i sep ta ta cianga pen bangmah sohtuai mu om nawn lo. Lai-a i koih lih le sa, i bawl lih le sa hi ta cianga pen pah. Tu le bang phone khat le nih tawh i Zo nupite tawh khat le nih tawh ka kiho ka get ta cianga pen ka get tam dah ka get ta cianga pen i gual, i Zo nupite bang pen hoih mahmah ei ci mawmaw la. Ok. Hoih mahmah, cianniam pen hoih mahmah, ei thau khan tam mahmah lel la i aw. Ok. Tua hi ta cianga na khat pohpoh i sep leh numeite cia simmawh lo ding. Ok. En na i sep a, pasal in na sep leh a nuasanga thungen pen i zite na hi la, numeite mah, i Zo nupite mah la. Tu le UZO meeting la yo, no numeite ang pa si vua maw ci lo ding la. UZO ai zo tu le tu mai sa ni ma nipi ni a ma khat a Zo nupi nuclear meeting ka ci, nuclear. Tu nipi ni cia meeting di pen Zo nupi nuclear meeting, Zoom meeting om ding a ve. E ci le UZO a zo, Zo nupi kiphuaina khat, Zo nupi kipawlna khat kisam mahmah la. Tu le i Chin CNA te Zo nupi teng mahmah banah Zo nupi teng kipawlna behbeh te yo. Dei tata sum tampi a ngah la. Tua hi ta cia tua na Zo nupi kipawlna a ngop lo na pen tua na tua UZO president Pa Pau David Pau i zi Nu Bawi i aw Pu Men Niang, Nu Bawi a ngop lo ta cianga i Zo nupi kipawlna ang piat si vawr hu. Ka ci mah ba kei dawhmul numei aw a phat lo la. Tua David Pau zi, a zi Lui, a zi Nu Bawi, Pa Pau David Pau thong kia a zi in thong a tat bo zua. Tua nu na tan thaw meng mo dei ma. Ok. No te zeda le support to, Zoland support a kuku kau kau sa CDF Tonzang gensia kita la nuam Facebook la. Tua ya Nu Bawi op lo a kipana UZO sunga i Zo nupi a phuaisi a ngom nawn lo la. Tua mi zia i Zo nupi a phuaisi khat om sa kia vai ka ci. Tua ya kei tu cite ka mawl ke di lo pi. Nu Bawi bang a pil mahmah bo khu i Zo nupi sungah. Ama op sung i Zo nupite UZO kivaihawm la, i Zo sung kivaihawm la. Tang nuam a nuam la. Idea tai mahmah la. Singapore la nuam a pil mahmah pi la Nu Bawi tawh. Tua hi ta cianga kei bang nupi kici, i Zo nupi kici mawngmawng respect ngiat ding, simmawh lo ding. UZO sungah Zo, UZO sungah Zo, i Zo nupi a phuaisi om ding, a lamkai cite bangte bawl ding. Tua hi ta cia tu nipi mawngmawng pen Zo nupi nuclear bomb meeting omsak ngiat ding. Ok? I Zo nupite simmawh lo ding. I Zo nupite zia, i Zo nupite thunget zia, tuni dong ciang i Zo galkap tam zia ciang kitung a bo khu. Ok? Tua hi ta cia ka ci ta cianga I zite kinga, nupite kinga kigen hi lo. Israel-te zo tam zia cianga a khanto a si ngamna, Israel-te zo a zo nupi teng uh si ngam, a nunga teng, a na tangval teng, a nunga teng uh, a nupi teng uh si ngam. Tule Lamka langa zo thau a tawi lo hanga Kuki zo, i zo nupi teng, Thado nupi teng, suang a tawi, phawhmul a tawi uh, Meitei haw, mawtawte a khu le va zeng uh, suang tawh a sep va zeng uh. Nupite mawmaw va zo. Lai Siangtho sungah zo, Esther, Esther kumpinu na thei si. Israel-te a suahtak nadinga, tuana kumpipa maitanga, Israel-te suahtak nadinga Esther kumpinu mahmah in zo a ngelh la, tua hi ta cianga zo nupi cia Judah zo sungah zo na mawh koi lo dih, na simmawh lo dih, tua hi ta cia zo nupi kipoina mawhmawh, i pawl lo a phamawh, okay? Tua hi ta cia i minam lamkai ding, i ta i naute thuhoih thupha a na gen, i nupite teng, i zo nupi teng a bok uh i aw. Tua hi ta cianga pasal i nasep zo om sam, pasal i nasep zo om i zo na le numei i sep thei zo tang tama tam la. Tua hi ta cianga Judah zo lamkaite in zo, numeite, zo nupite kikum thaw sun kisi un. Zo nupite mah a ngawh ta cianga, thu a nget ta cianga i minam khan Topan hi bo hi. Topa Jesu zo, Topa Jesu zo a han sung pana a thawhkhia a mu masa koih nupite mah la. Okay? Hi ta cia nupite pen in a up bang lo la, a lungsim pumpi tawh up. Pasian lungsim takpi tawh pan thu a nget ta cianga deih ta ta. Khah lawna tang a om. Inn sungah zo pasal pasal i mawh cici mawh le zo, i zite i simmawh le zo piang tuan lo. I zite ang piangtha le i inn sung a piangtha suah ziau le la. Tua hi ta cianga ka cihnopna zite gingvai bangvai cihna si. Judah zo okata cian zo, i women-te, i women right om, respect ciat vai. I minam i khantosak ding le pasalte zo piansen ding, numeite zo kipiansen ding, pasal a nupi a pasal a deih ta ta peito ciat ding, kipumkhat ciat ding, peito ciat ding, tua mi le i minam sung hi ta le, i kipawlna hi ta le ang hoih semsem ding i aw. Yei, tua hi ta cianga kei president, Judah zo president kang sep cianga a calma kang ci teng, nupi teng pen cabinet a kang zang dih deh dih a ta uh i aw. Kei pen mailam hun ka sep dih khat pen tua kipana plan ka suai, notebook ah ka khum lih lek uh i aw. Tua hi ta cia thute ka gen, thute khat le nih tawh i thei ta cianga notebook ah koih lih leh bang kikil leh. Hi nin, tuni ka thugen, aw, nai gen nai khat tapi gen ta ngei i aw. Tua hi ta ciangin ka thugen zo sau ta in, a diadia ka gen nuam ah, international a om, a zang a kham a om, a koima peuh kei zang hin, no kham i bo te ci si vai uh i aw. Tonzang miau ne, kham tungah i Tonzang deih tata i kepsiam thei nading, i kepsiam thei sia le zangte le di sa i kial tum ding, ei kimaimangsa ding, ei kinakhatsa ding, tua hi ta cia, tua na mi khat le nih thugen tawh kei zang dang hing, bang dang hing, na khat dang hing, tua na, i bu mu mu gen sia sia lo ding, i minam i le CNA le i Zo galkap ah lut ziau ding, thau i thau tang om sina le va lut uh le te automatic tawh ang kilei pia ding. Okay? Lut uh le te i bu mu mung ten, okay, i galkapte ang lut lut dei, thau kisam e, no supporter te ang ha ka lut uh le te, tang pei ang pei ding, tang pei ang pei ding na khat ding, upna tawh thu ngian ciat vai i aw, lasi a ci ni en siun i aw, lasi a ci ni en siun, upna tawh thu ngian vai ang pei ding. Tu le zo in, i Zo galkap supporter sungah zo, kha langa kawngsala kinei hi, thu ngian kawngsala kikoih hi i aw. CDF Tonzang supporter sungah zo, kha langa Holy Spirit kawngsala kinei hi, i nupi teng mah kawngsala kinei hi. Okay? Tua hi ta cianga lungkia si vai ui. Zang langa om i khangnote zo i aw, khangnote zo, Tonzang ah i Zo galkap ah va lut un. Minam dangte kungah va om si un, va si kawi si un. Tu le ZRA ten ei simsim zang langa i Zo galkapte, CNA le i Zo galkap ah va om ta leute, 300 400 pi va om le ZRA ten ei simmawh lo dih uh la, okay? Tua hi ta cianga ei kithehthang nading khat le USA lang pana phone ang kiset a, bu mum mung tamdan tamdan bo, tamdan tamdan bo ang kici kha a, kote a ne ciat khat le nih a ne ciat bangbang a ne ciat kik lungwa um si un. Zote phal nih phal thum suak dia i kibawl bo. USA a om, okay? Mite thukhenna mang si un hi aw. Tu le USA ei lang pangpang pen nidang lai-a tua USA bang e, ei lang pangpang ting zong ci a cial ma kang ci ta haw dana, bata yi tawh ei del uh, Tuiphum bata yi tawh ei del uh, ei del thei ta lo. Koiman um ta lo. Khua tawh a del kia, koiman um ta lo. Beh tawh a ei del kia uh, koiman um ta lo. I minam tawh eima zanglang teng a ci phat uh koiman um ta lo. Eima Tuisawm gual teng a ci le koiman um ta lo. Eima Tedim myo ne teng a ci le koiman um ta lo. Eima Tami beh teng a ci le koiman um ta lo. Tu lamlam ciang Tedim myo ne a om i Zomite teng hi ta ven, Tonzang myo ne a om i Zomite teng hi ta ven. Ok, Zangam a om i Zomite teng kisimat zo ta hi. I minam a khenkhen, i minam a khen khekhe teng thu gengente, i minamten, i mipiten tel ta hi ci ciang, note thugente koiman kimang dih nawn lo. Founder director le min dei nengnengte, eima khuasung a simaute, i mipite khanglo ta i aw. Tua hi ta ciangin i mipite, ka Zo mipite, ei pen Israel hah le suan, Manasseh hah le suan, teltuam minam, a siangtho minam ahi ta cianga tami 914 Jeddah le ten ei haza. Tana Hamas ten Israel te a ngawngtan a thana a bawlsiat teltuam minam ahi mah banga, ei Zomite zo Manasseh hah le suan teltuam minam hi zia 914 Jeddah le ten ei sim mawmaw, ei dodo nuam uh, i Zo min ei lahpian uh, ama Zomi hi nuam tua hi ta cia. Bangmah ci uh leitung bei nan le Zomi, Zo pen Zomi hin bangmah cia Zomi a nga dih uh si i aw. Tua hi ta ciangin Facebook a lai Zo 914 Jeddah le ci un, Zomi ci si un. Zomi na ci uh a le O double ko len Zumi ci un. Ok, Zote Zomi. Ok, tua hi ta cianga Zomi pen eima hi bo hi. Zo koite neng kici le Zote, koi bang mi neng kici le Zomi na ci dih uh i aw. Koi be neng kici le Zo be ci su pai. Ok, tua ci cia dawng thei ding. A mi si a phi si le cia dawng thei ding i aw. Na khat lo ding i aw. Bang e, on tol lo ding, phi paipai, phi paipai thei ding i aw. Tua hi ta cianga tuni ka gen zo sau ta in. Ok, tua hi ta cianga kei bang, tua na, khat le nih in, Zo Suan Pau a kam ham val mahmah ei ci hi ta ciangin, khat le nih in ham dang ngeng ong in, get dang ngeng ong in, phamawh si, kidawng nia nua le hoih si va ci hi ta ciang ang gen nuam sing ahi hangin kang get dingah, Zo Suan Pau in i Zote a ci get siatsiat zia ken tua zia i aw. 91 Zolente ken ka get bawk uh i aw. Thang Tul Mung in i Zote a ci get siatsiat zia ken Zolente ka get siat bawk. Kei Zolen pa sun la muda lo. Ama ni uh tua nana khatte ama hon i Zote ang get siatsiat cianga ken Zolen ka get siat bawk uh. Tua hi ta cia kei bang khat le nih in get siat da len phamawh ci tua na Zo Suan Pau mot hamham zia in ang get siat da len ei ci hi ta cianga, i mipi tampi in gen sin a ci hi cianga ang gen si bang hi zo na le cit khat a man masangin ang gen bang ei aw. Zo Suan Pau a omna pawlpi pen Zo pawlpi a khu i aw. A omna innah tuibil meibil hakhat a 800 899 pia khu i aw. Ok, tua mi hakhat a 800 899 pia koite Zomi na Zomi pite ma i thakui thatang teng sesuate tawh bil kipia khu i aw Zo Suan Pau. Nang tua na Zo pawlpi bia in a om a laka a mawn a om in nong khuangkhuang in Zote na get siatsiat lai. Zote tamdan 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 can na get siatsiat lai. Na omna pawlpite si lo lianga na sem. Ok, in na omna, na meibil na tuibilte ang kipia za ta talawm le te tamdana na Zo minam khat na getsiat dih hi lo la. Ok, ang gensia si ngei aw Zo Suan Pau i aw. Ok, ang gensia hi lo kei maw i aw. Respect le te Zo pawlpi a om na khu. Zolen na phat, Zeda le te na phat. Tua na Thangval Lian pawlpi a, a pawlpi in a nom thei dei ma tamdan nom thei dei. Ni khat Zo om thei si va te. An ne ding zong kidei lai si va. Ok. Zolen supporter te bia in a Tamdan in om thei de. Tui bil mei bil pia lo in om thei de mah Zo Suan Pau. Ngaihsut aw i aw. Huabu na nei le ngaihsut aw i aw. Ngaihsut le te i aw. Ngaihsut thei le te na nga ding a pen i aw. Ang kigen nuam lo a khu i aw. Ang tam gen lo ding i aw. Tam za ciang beng gen bang i. Tedim myo ne pen, Tedim, ko Tedim myo ne bong ci. Tedim myo ne pen minam i lopi, minam sum thot bo zua. Tedim myo ne a no bang cin tual mu khua, ebu, nang ka tai ebu ang kilampi ei. Noma, noma na khat bo zua, na gual teng sum a ne mang sing. Bo zua. Ok, tam ciang beng gen bang e. Ang po khat ang muda sing e Zo Suan Pau i aw. Sima ku khen i aw. Ang muda sing e i aw. No cia, na omna pawlpi pen Zo pawlpi. Na inn bil, tui bil, min hakhat a za kua kua pi. Tua teng pi thei lo a nang na mot hamham. Na minam Zote na get siatsiat pahpah lai pen. Nangma nuntakna kiat le teh. Ham zo ham ngam lo lai ding na khu i aw. A dang gen lo ding i aw. Ok. Tua hi ta ciang a, Zo Suan Pau a gen sia si ngei i aw, a ngai zo sia i aw. Tua hi ta ciang Zo Suan Pau i sayuate zo na lei lei lo ding uh la. Ok. Tui bil tam, mei bil tam hi ta ciang a, tui mengno khat ta beh ta. Tui mengno khat ta beh kita sa ro. Tua hi ciang a, tua omna. Te bang te a thah cia ya lo tui dei baba ya thei lo. Tua cia a khutpi zo lim ta sawp lo. A khut siangtho lo pi a sakhi sate, a tham a em kawikawi, lai a luan kawikawi, a sakhi sate, a tham kawikawi, a lem kawikawi. No tua teng pin state dang a ten na thei lo, tua pi sakhi sa go ang puo to na ci, tua mipi a sakhi sa tua to pi ne ngam huai na sa i. Tua omna tui pei lo. Hai khat inn lang dan a hai khat teng tui khat teng a tawi in tua mipi tawh a khut a sawp, tua mipi tawh tissue nangawn ciang tawh a nei lo, tua mipi tawh a takua a sawp, tua mipi tawh a sakhi sa gaw teng a tham lo, tua teng pi state dang a ten a thei lo na lei pi a paupau khat dei thei guai. Tuban, sorry mama e, a si ka re kang gel kha i aw, Zo Suan Pau ba ke muda si ngei. A sakhi sa a aw da da ten tua mipi tawh tua dan pi a limta zo, tui tawh a sawp lo. Ok. Toilet nangawn, ebu tissue nangawn ciang zo nei lo. Malaysia la inn lang la haw dan a, te a tha a khut zo limta sawp lo, tua mipi tawh a sakhi sa a tham, tua mipi tawh a go ye ba nia koi ca online a ta. State dang a ten order dau tua hi ta cia tua mi order nawn si u na ma le ma ne sa kin kan kang ci na ye. Ok. Kai ta cia. Ke a muda si nge ku khen se ma ku khen ang muda si nge nang i Zote ba nia kui kuan nang ge cia kang ge na ye yo tua hi ta cia nga. Se ma ku khen i thu get pen. A muda si nge i aw, tua hi ta ciang a khat le khat kitel siam ba ye. I banin tuni pen. Ok. Tu le i aw, CNA, CNF ci pen i aw. Pasian in Zogam i a ding a Moses i ding a piak uh i aw. CNA, CNF ten UN a ngah si le ei Zomite UN tawh America te tung thei ding lo. I sanggam Tedim mite na ngah khat le i aw, ei hawte kipia lo ding. 914 na hi si le kingah lo i kici ding uh. Tua hi ta cia CNA, CNF te kua CU ten ding i aw, lungdamna thei ding i aw. Tua hi ta cia ei Zomite in CNA, CNF pen tuni dong ciang a i pomna. Tu le yo in vete i Zo galkapte tua na i Zo lian un, i Zo lian un nipi ni a kikapna i Zo lian un Facebook a, a man a zai i Zo galkap pan Thado tawh, CNA tawh, Zo tawh, Gualngo ram tawh, i a PDA te tawh kipawl a, 914 ZRA te ka do uh ye i cia i Zo lian un, i Zo galkap nun man ang zai. Ei tua dan a India lang a Zo Kuki Zo a cia Thado Zo cite koi koi kipawl thei. I aw, tu le ei Kawlgam Chin pi ne a Zo i aw, CNA, CC, Thado, CNA, CC, ei Zo koi koi kipawl thei bawk uh. Mi tawh kipawl thei lo ta mi 914 ZRA, ZRA ta mi, mi bang lo teng tua na, an lang hat lang haw, minam kician nei lo teng tulsa a suan kim tawh mot hamhamte na um si un. Mahsuh pasal tawh mot hamhamte tua na a samkang vaupa bang Khat Thang Do Pu, Khat Thang tawh haw i thugente um si un. Ok. A pil a siam uh ngengong si, amau haunate USA zan khat thu a veng thei bo. Ok. Tua hi ta cianga USA ka nei ka sem hi a ci hanga zahtak na di om si. USA koimah an kine si i aw. Ei Zomite zo nai sep, eima Zo organization tawh, eima support tawh, Pasian thu tawh eima le eima tuni dong cing ki om ton ciat bo. Koimah zahtak di om si, pi mu di om si. Ok. Tua hi ta ciangin tuni kang gen nuam ah number one, Pasian. Number nihna thunget hahkat vai. Number thumna pawl tai si vai, i aw khua tai si vai. Ok. I minam Zo, Zomi le i kipawlpih CNA, Chinland Council, CNA i kipawlpih teng, PDA te, Gualngodam, Sizang cihte, Thado cihte, i kipawlpih teng zosia tawh pumkhat khat i suah theih nading, i Zo i minam ah pumkhat khat i suah theih nading, Malaysia, Singapore cihte, ok, Aussie, New Zealand cihte, England cihte, Dubai cihte, Oman, ok, Saudi Arabia, ok, India lang hi ta ven, USA hi ta ven, Pasian le i minam ah pumkhat khat suah ciat vai. Pe khat pe nih, tu le pe khat ta khia le mi teng khat le teng khat hi pai. 20 ta khia hen len mi teng nih hi le teng nih hi pai. Tu le supporter sungah zo, pe khat khiate, 10 khiate, 20 khiate, 1500, 200 khiate zo, eite a kibang ciat hi bo hi. 1000 khiate zo power nei di, hampai di hi lo. Eite Pasian le Pasian sung le i minam sungah eite a kibang ciatciat hi bo hi. Kei muna zo kang gen ding, no muna zo no nang gen. Mi tampi kiho le idea tampi khat om. Ok. Kei zo khat le nih in mite ang na khat sin, khat le nih tamdan hi in, kilemna ding ang gen in kang ci ta cia kilemna ding a gen ka bo i aw. Kang ci mah banga Zolente zo nidanga ka gen ci pia cal ma khat le nih ang gen cia ka gen ci ciang pen personal a muda hi lo lai i aw. Ok. Tua hi ta cianga nate pen Pasian le i minam a tai ciat va. I minam in eima i pan mun khat mun khat i nei lo ta cianga, hi ci vai kawikawi ding omna kician nei lo ding tua cianga minam kitavai hi koima ei ki-respect lo dia. Mizote ki-respect na Aizawl pi Mizote in gam nei hi ta cia ki-respect. Tu le eima Zo Tonzang myone pi i Zo gampi in om hen len le ei ki-respect ding. Ok. Ente di myone pen ei a i pu, Zote satsa hi cia va tu koi lai dang lo ding. Tua na sum sop teng om nading Zo koi ding. Ok. Tua hi ta cianga eima mun ciat ni khat ni ciang Chin pi ne zosia dei ta ta. Eng chan dia ngop ta cianga a minam, a minam, a minam ciat kipot ciat dia bo ku ka ci ta cianga minam khen vai bang vai ka cina hi lo i aw. I minam a pumkhat khat suah ding, thungen hat ding, i minam a pumkhat khat suah ding, kit kingai ciat ding, tan nang thami, nang thami kici kul lel lo i aw. Israel te banga Israel hi le pumkhat khat suah mah bang. Zomi hi na le pumkhat khat suah ding. Chinland Council, Chinland ah pumkhat khat suah ding. Ok? Pumkhat khat suah ciat ding. Zeda le te, tua na, i nuphalte thugenna tawh, tua na, i be i pumkhat le ni thugenna tawh mang lo ding, i minam pai lo ding. I aw, tua mi, tuni ka get zo thu sau tan, tam za ciang gen bang len, get khiat o vai le kimang ciat vai len, inn ka tun kia ciangin, gen nop khat le ni o vai hi le, ang gen bang hi le i aw, sipuai pu tua mi, sipuai zi vai le, tua na na khat vai, gen man nawn si, inn ka tun kia ciang sipuai zi vai le, a tuamtuam teng, ang gen bang ei, tuni, ka get zosia get khiat o vai le, kingaidam vai len, ei en min mal khat ciat Pasian in, a za sawm tampi piang pia ta hen len, tu lai ta zo, thau ui thau tang, hi le, kisam mahmah, a zi bawl kisam mahmah hi ta ciangin, a stay a teu na nga zaza uh, na ha paipai, na ha paipai uh. Nipi khat nipi nih zaw ciang na ci le zing la thai la bang ci ding bang ci ding ci kithei lo hi ta ciangin. Na nga sunsun uh emergency in tu Sani ni tawh haw bang zo na kikum un len na ha pai uh le te. Tu za do, langpana khaw hausa te i ta ven. Zo galkap, supporter makai teng, EC teng zo. Ahi thei bangbangin na kikum un len emergency na ha teitei un, na ha teitei un i aw. Thau ui thau tang tua na view dua zong kiten i Zo galkapte. I Zo galkapte pen in i aw bang ci hei ci le. Hehpihna tawh ci. Thau tang le an le tui ang kicingsa po le te phata ci. Hasum kisam si ci. Hun hoih ni hoih zo kisam si ci. An le tui le thautang ang kicingsa po le te ko ha sum zo phamawh si. ZRA le 914 ZRA le ten ei simmawh uh ka thei ta ciang ko pen ha sum zo kisam si ung. I Zogam kakuai nadingun ka nuntakna uh a bei zong phamawh si. Cin ei kivaiha hi ta ciangin tana en Zomipi, Israel ha le suan ka Zomipite, ok, i galkapte a ding a an ding uh, a tui ding uh le thauvui thautang ding talawm kicingsa ciat vai, a kicin nading i Zo thu ngian khawm vai, pe khat pe nih tawh ma ang pang ciat ta un cin. A khia, na khia, na khiasa teng uh Zo lungdam kang ko a, lungdam mahmah. I lungdam mahmah hi. Ang khia teng mahmah Zo kung a Zo lungdam mahmah hi. I aw, i Zomipi teng lungdam mahmah ung. Upa Langte le Ukatha Vice President Duan Ji Mu te pen kamsiam ngim ngai loin kei pen a kam tam mah lai luan thei le ka hi ta ciangah kei mahmah in lungdamna kang gen sila ka gual teng pen kam tawm sengseng lai luan un ka ci hanga Zo a luan nuam lo nangmah behbeh mah awng awng tan ei ci hinin kei pen a pil a siam lo pen a awng awng a hamham pa khat hi lelin tua mi zia ka gual teng Ukatha te, Vice te, a Duan Ji Mu te, kei tunga ulian te i tanga kei pen lungdam ang koko. Zomipi teng, i Zonupi teng kungah na khia teng, a khia teng mimal khat te kua lungdam kang ko tawntunga mailam hun a Zo tamdana nang khia toto thei nading uh ang khia toto ta un cin Pasian min tawh ang thum ngian ngu ding ei. Tuni ka lailuan nai khat balpi hita hi ciangin ei na ngaidam bua le i aw ci vai e, ei en mimal khat ciat Pasian in thupha ang pia ciat ta len. Tu Sani ni le Nipi ni Zoom om ding, Zoom nambat te bang teng na khat ciat vai len tuana i bu mu mu zong to dih hi ta ciangin tuana kimu ciat vai ve. Malaysia